Étude quotidienne des Écritures au travers de l'école du sabbat. Tuatāpaparaʻa Pīpīria i te mau mahana atoʻa nā roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati. ʻOia mau, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia ora na faʻahou ā tātou i roto i te here fāito ʻore o tō tātou Atua i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī. E tā mātou e hinaʻaro nei nā roto i tā tātou reo haʻapūrororaʻa o te reo o te tiʻaturiraʻa, e haʻamāuruuru faʻahou ā i tō tātou Atua, e tae noa atu i tō ʻoutou ʻoa ʻāmui tātou e haʻamāuruuru i tō tātou Atua nō teie ia fānaʻo tāna i hōroʻa mai nō tātou i teie poʻipoʻi. ʻIa nehenehe tātou ʻia hiʻo faʻahou mai ia te tahi parau maitaʻi nō tātou i teie hora, tauturu ra ia tātou i roto i te ʻiteraʻa i tōna hinaʻaro, e i roto i te haʻapaʻo atoʻa ra i tāna ra mau parau. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, i te vāhi i te reira ʻoutou faʻaroʻo noa mai ai i tā tātou faʻanahoraʻa, ʻia ora na maitaʻi tātou i roto i te here fāito ʻore o tō tātou Atua i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī. Tā tātou nūmera niuniu, 49 45 59 60, fāriʻi maitaʻihia tō ʻoutou mau manaʻo, e tā ʻoutou mau uiraʻa i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa nō teie nei poʻipoʻi. Nō reira, tā tātou e hinaʻaro nei, haʻamāuruuru faʻahou ā i tō tātou mau tāvini, ʻoia hoʻi tō tātou ʻorometua Steven, ʻia ora na tō ʻorometua Steven, tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi. ʻIa ora na. E tae noa atu ia tō tātou ia taeaʻe Fredo, taeaʻe Fredo, ʻia ora na tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi. ʻIa ora na, Pastor. E tae noa atu ia Papi Willie, Papi Willie, ʻia ora na tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi. E tae noa atu rāua e haʻapaʻo ra i tā tātou pitopito i teie poʻipoʻi, tē vai ra tō tātou taeaʻe Joti, George, tae noa atu ia Taufiti, rāua tei faʻanaho mai nō te rauti maitaʻi ia tā tātou faʻanahoraʻa, ʻia tere maitaʻi tā tātou faʻanahoraʻa nā roto i te mau rāpae roro uira, tā rātou, tā tātou atoʻa e hinaʻaro ra i te haʻamāuruuru maitaʻi i te ʻo tā rāua i hōroʻa mai nō teie poʻipoʻi, ʻia nehenehe tā tātou faʻanahoraʻa ʻia maitaʻi i teie nei poʻipoʻi. Nō reira, mau hoa here, ʻia ora na faʻahou ā, teie ia parau nō tātou i teie poʻipoʻi, ʻia ora na faʻahou ā tātou i roto i te here fāito ʻore o tō tātou Atua, i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi. E ʻua ʻite au ē, ʻua ʻite mātou ē, rave rahi ʻoutou e faʻaroʻo mai nei i tā tātou faʻanahoraʻa i roto i te mau tuatāpaparaʻa i te parau a tō tātou Atua, e tā mātou e hinaʻaro nei nā roto i te faʻatereraʻa o te pū o te haʻapūrororaʻa o te reo o te tiʻaturiraʻa, e te haʻamāuruuru maitaʻi ia ʻoutou, ʻoutou tei faʻaoti i te rave i te hōʻē taime, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻite, ʻia hiʻo mai, ʻia taiʻo, ʻia tuatāpapa i te parau a tō tātou Atua. E mai te ʻore atoʻa e haʻamoʻe, rātou e mātaʻitaʻi mai ra nā roto i te faʻanahoraʻa roro uira, ʻoia hoʻi te pae ʻutari, te Facebook, ʻia ora na ʻoutou atoʻa i tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi. E ʻaita tātou e hāmani rau, haere tātou i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa, e nā mua tātou haere i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa, nā tō tātou ia taeaʻe Fredo e faʻaoti mai i tō tātou pure. Pure tātou i te Atua. Te Atua mana hope i te raʻi ra ʻo Iehova. Māuruuru faʻahou mātou iā ʻoe i teie poʻipoʻi nō tō ʻoe here, tō ʻoe maitaʻi rahi, tā ʻoe e tuʻu mai i roto ia mātou, e te rāveʻa atoʻa tā ʻoe e hōroʻa mai nō mātou, maori rā te itoito, tō ʻoe Vārua i te arataʻiraʻa ia mātou i teie hora, i roto i teie parau, tā mātou e fātata i te heheu, e paraparau. Hinaʻaro rahi mātou i te paʻari e te ʻite, nō ʻō mai iā ʻoe, nō teie mau parau moʻe, ʻo tē nehenehe atoʻa ʻia heheuhia, ʻia ʻitehia, ʻia māramarama, e tē hinaʻaro nei mātou i te reira nā roto i tō ʻoe Vārua Maitaʻi, e noaʻa ia mātou te parau, te ʻite, te māramarama, tā mātou atoʻa e ani tāparu nei iā ʻoe, ʻia hōroʻa mai ʻoe i te reira, e hau atu ā nō rātou tē faʻaroʻo mai ra, ʻia maitaʻi mātou, ʻia ʻite mātou i te ʻohipa, e te mau rāveʻa atoʻa tā ʻoe e rave, nō roto hoʻi i te oraraʻa o te ʻĒtārētia, ʻo tei hiʻa i roto i te parau o te hara. Nō tō ʻoe here rahi ia mātou, te Fatu, i teie poʻipoʻi, haʻamāuruuru faʻahou nei mātou iā ʻoe, nō tō ʻoe mau maitaʻi, tā mātou e fānaʻo. I teie taime, ʻia ʻihia mātou i tō ʻoe maitaʻi rahi, e hau atu ā e te Fatu, ʻia nehenehe te reira e tauturu atoʻa ra ia mātou, i tō mātou oraraʻa i te pae vārua, i te tupuraʻa o mātou i te nehenehe atoʻa te reira mau parau nō mātou, ʻia faʻaʻī atoʻa i te tahi pae e vai nei i roto i te ʻere. Haʻamaitaʻihia tō ʻoe iʻoa i teie taime, mā te faʻaʻore mai ʻoe i tā mātou hara i roto i te iʻoa o Ietu Metia. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi. Nō reira, nā mua tātou haere i roto i te maha, manaʻo nei au, i roto tātou i te maha o te ʻĒtārētia, piʻo mai tātou te ʻĒtārētia nō ʻEfetia, nō Temurina, nō Peretamo, teie poʻipoʻi haere mai tātou te ʻĒtārētia nō Tuatira. E nā mua rā tātou e hiʻo mai ai i te maitaʻi, e te fifi e vai ra i roto ia Tuatira i te piʻiraʻa tā te Atua hinaʻaro ra i te piʻi ia Tuatira, e rave noa mai tātou i te tahi mau review-raʻa, mau review-raʻa i roto i te mau manaʻo rarahi tei arataʻihia mai tātou inanahi nei, i niʻa hoʻi i te ʻĒtārētia nō Tuatira. Nō reira te taeaʻe Alfredo, e aha te tahi manaʻo faʻahaʻamanaʻoraʻa o tā ʻoe e nehenehe e faʻatiʻa mai ia tātou nō te haʻapiʻiraʻa i maʻiri o tā tātou i tuatāpapa mai? ʻOia, nā mua roa ʻia ora na tātou e faʻaroʻo mai ra i teie poʻipoʻi. Parau mau i roto hoʻi i te parau nō tātou, tā tātou i tuatāpapa inanahi ra, te parau ia o te ʻĒtārētia nō Peretamo, tei tupu hoʻi i roto i te matahiti, mai te matahiti 313 e tae noa atu i te matahiti 538, e tē ʻite ra tātou i roto i te tau o te oraraʻa o te ʻĒtārētia, e tē ʻite ra tātou tē vai ra te vāhi maitaʻi, tē vai ra te vāhi e au ʻia tātaʻihia ʻo tā te Fatu atoʻa e hinaʻaro ra e parau ē ʻia hoʻi mai, ʻia tātarahapa, e hau atu ā, ʻia nehenehe atoʻa ra rātou ʻia ʻite i te faufaʻa o te mea, o te oraraʻa o te ʻĒtārētia e haʻamauhia i niʻa i te Metia. ʻOre anaʻe, e faʻatae mai Ietu i terā parau ē, e ʻoʻe, tāna e ʻāfaʻi mai. ʻO te faʻautuʻaraʻa i te taʻata o te ʻore, e hoʻi i niʻa i te tiʻaraʻa, te hinaʻaro o te Atua. ʻO tā tātou atoʻa ra i ʻite mai, i roto hoʻi i te parau o teie mau taʻata, ʻo tā tātou i faʻaroʻo nei i tō rātou parau i roto hoʻi i te Faufaʻa Tahito mai iā Aparaama, te tahi te reira o te perofeta a te Atua, ʻia hiʻo anaʻe ra tātou i muri mai, e hōhoʻa te reira nō te mau perofeta o te taiva, i roto i te faʻanahoraʻa a te Atua, e tae noa atu atoʻa i terā hinaʻaro i te pae ʻau, tōna hinaʻaro e faʻaʻitehia ra i roto hoʻi i te Faufaʻa Tahito, terā hinaʻaroraʻa i te pae ʻau materia. Tāna i tiʻaturiraʻa ʻia noaʻa mai, mai roto mai i te ariʻi iā Parata. E ʻua ʻite tātou i te ʻohipa tāna i rave, i te tere e tiʻahia i mua i te Atua i te pae hopeʻa, tōna pohe, nō reira nā te ʻoʻe i arataʻi iāna i roto i te pohe. E hau atu ā, tē hiʻo mai ra tātou i te parau te oraraʻa atoʻa, teie taʻata ʻāpī, tei riro mai ei tiʻatono, Nikorai, i roto i tōna oraraʻa, māʻitihia ʻoia atoʻa te tahi o te mau tiʻa arataʻi, i roto i te pae ʻau faʻaroʻo i te reira tau te mau pipi. E tē ʻite ra tātou, te hōhoʻa atoʻa ra te reira e ʻitehia ra, nō reira te ʻānoʻi-hānoa-raʻa i te mau faʻanahoraʻa atoʻa tano ʻore, tō teie ao, tuʻuhia mai i roto i te faʻanahoraʻa o te oraraʻa o te ʻĒtārētia, ʻo tā Ietu atoʻa e faʻatae atoʻa ra i te faʻahaparaʻa, i roto i terā huru oraraʻa, ʻo te mea atoʻa ra te reira e haʻapiʻi mai ra, i roto i teie hiʻoraʻa, te parau nō Peretamo, e nō tō tātou oraraʻa i teie mahana. E tē ʻite nei tātou, e tē vai nei te mau ʻānoʻiraʻa e tupu ra i teie mahana mai tei tupu i te anotau o Peretamo. ʻO te reira atoʻa te tahi e haʻapiʻi mai ra ia tātou i te oraraʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia māʻiti, māʻitiraʻa i te pae ʻau o te Fatu, e ʻore anaʻe e taehia tātou i te pae hopeʻa, parau te faʻautuʻaraʻa i te ʻoʻe, nā roto i te parau a te Atua. Te tahi manaʻo terā. Māuruuru maitaʻi, tē ʻite ra ia tātou i ʻō nei, i roto i te ʻīrava 10, i roto i te ʻīrava 12, tē faʻaʻitehia ra te huru o Ietu nā roto i teie ʻoʻe matapiti, e te reira te huru o Ietu i faʻaʻitehia mai i roto i te ʻĒtārētia nō Peretamo, e ʻua ʻite atoʻa tātou tē faʻahanahana ra, tē faʻateitei ra Ietu i te ʻĒtārētia nō Peretamo, nō te mea hoʻi ē, ʻia taiʻo anaʻe tātou i te ʻīrava 14, tē parau ra te ʻīrava ē, ʻīrava 13 ē, tē parau ra ʻua mau ʻoia i te iʻoa o Ietu, e ʻua tāpeʻa i tō rātou faʻaroʻo. E te faʻahaparaʻa tā Ietu e faʻahapa nei ia te ʻĒtārētia nō Peretamo, terā ia tā ʻoe parau ra te ʻānoʻiraʻa, te ʻānoʻiraʻa, tā tātou parau ra nā roto i te reo popaʻā, compromis, faʻanahoraʻa mai te taʻata i tāna faʻanahoraʻa i roto i te faʻanahoraʻa a te Atua, e te hōhoʻa i hōroʻahia mai nō tātou i roto i te ʻĒtārētia, te hōhoʻa ia nō Paraama rāua ʻo Parata, e tē taʻa ra ia tātou mea nāfea te nūnaʻa ʻĪteraʻera i te hiʻaraʻa i roto i te faʻahemaraʻa ia Parata i arataʻihia mai e Paraama, Paraama ʻo tei māʻitihia i te Atua, e mea nāfea tō rātou hemaraʻa, mea nā roto ia te tītauraʻa manihini i teie mau tamariʻi nō ʻĪteraʻera ʻia haere mai i roto i te ʻōroʻa, e i roto i te reira ʻōroʻa, ʻua haʻamata rātou i te faʻaʻeiʻa i te mau taʻata ʻētene, e i roto i te reira faʻaʻeiʻaraʻa, ʻua tomo mai te mau faʻanahoraʻa ʻētene i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia nō Peretamo. Tā tātou e hiʻo mai i roto i teie nei papi Willie, tā tātou i parau nei, te oraraʻa faʻaturi i te pae vārua, e aha te mau haʻapiʻiraʻa o tei ō mai i roto i te reira mau oraraʻa faʻaturi, ʻoia hoʻi, te parau ia, ʻaita atu ra e faufaʻaraʻa faʻahou te pāpetitoraʻa faʻahopu, faʻaōhia mai nei te pāpetitoraʻa mea pipi noa. E te haʻapiʻiraʻa atoʻa o tei ʻitehia, haʻapaehia te parau o te mahana tāpati, te Sābā, te mahana māʻa, Tuʻuhia mai nei te dimanche, e mahana mātāmua o te hepetoma, ei mahana haʻamoriraʻa. ʻUa tuʻu-atoʻa-hia mai te parau nō te haʻamoriraʻa i te mau feiā moʻa, culte des saints, e ʻua ʻōʻomu-atoʻa-hia mai te parau nō te haʻamoriraʻa o te mau feiā pohe, e ʻua tuʻu-atoʻa-hia mai te parau o te mau tamariʻi, pāpetitoraʻa o te mau tamariʻi, e ʻua tuʻu-atoʻa-hia mai te haʻamoriraʻa o Maria, e te reira te mau faʻanahoraʻa faʻaturi o tei ō mai i roto i te tau o Peretamo, tā Ietu e hinaʻaro ra i te faʻahapa ia rātou, e te parau ra ʻoe te taeaʻe Alfredo ē, te parau nō teie Nicolas, Nicolas, mau haʻapiʻiraʻa hape atoʻa teie o tei tuʻuhia mai i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia i terā tau, tā tātou e tiʻaturi nei, terā manaʻo ē, te pohe-ʻore-raʻa o te vārua, ʻaore rā ē, te vārua, nehenehe te vārua e maitaʻi, ʻāreʻa rā te tino, te tino te viʻiviʻi, e te reira te mea e au ia tātou i māramarama ai, ʻaita te reira haʻapiʻiraʻa i roto i te parau nā tō tātou Atua, e te reira te faʻahaparaʻa tā Ietu e faʻahapa nei ia Peretamo, e i roto i te reira piʻiraʻa, tē piʻi ra Ietu ē, mai tā tāua hoʻi e parau ē, ʻia tātarahapa, Peretamo ʻia tātarahapa, ʻia ʻore ʻoe ʻia tāpūhia i teie ʻoʻe matapiti, ʻoia hoʻi te parau terā nō te haʻavāraʻa. E mai te peu e mau pāpū tātou i teie parau, te parau ra ʻīrava ia tātou ē, la promesse, te parau fafau, te faʻaitoitoraʻa tā te Atua e vaiiho mai nō tātou, teie parau fafau, ʻoia hoʻi e hōroʻa mai te Atua i te iʻoa ʻāpī nō tātou, hōroʻa mai ʻoia i te mana e hunahia, e tauihia tō tātou mau ʻoa, e te reira te faʻanahoraʻa tā te Atua e faʻanaho nō Peretamo e nō tātou i teie mahana, mai tā tātou hoʻi e parau i te ʻorometua Steven ē, tei roto roa tātou i te reira oraraʻa i teie mahana, e parau mau, tei roto tātou i te oraraʻa i teie mahana. Nō reira, terā te mau manaʻo rarahi, terā rahi o tā tātou i arataʻi mai inanahi nei, i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa i te parau nō Peretamo, e, pardon. I roto i teie poʻipoʻi, e haere ia tātou i tā tātou tuatāpaparaʻa nō te ʻĒtārētia nō Tuatira. E mai te peu tē vai ra tā ʻoutou Pīpīria, rave mai tātou i tā tātou Pīpīria, taiʻo anaʻe tātou i tā tātou mau parau i teie poʻipoʻi. Haʻamata mai tā tātou taiʻoraʻa mai te ʻīrava 18 i te pene 2 nō te ʻApotarupo, e faʻaea roa atu i te ʻīrava hopeʻa o teie nei pene, ʻīrava 29. Tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa. E pāpaʻi ʻoe i te parau a te merahi i te ʻĒtārētia a Tuatira ra. Tē nā ʻō mai ra te Tamaiti a te Atua ʻo tē au i tōna mata i te ura auahi ra, e tāna ʻāvae mai te veo maitaʻi ra. ʻUa ʻite au i tā ʻoe ʻohipa, e tō ʻoe hinaʻaro, e tō ʻoe hāmani maitaʻi, e te faʻaroʻo, e te faʻaroʻo mai, e tā ʻoe rā mau ʻohipa hopeʻa ʻo tei hau ia i tei mūtaʻa iho ra. ʻĪrava 20, tē vai nei rā tāʻu pariraʻa ia ʻoe na, ʻo ʻoe i vaiiho i tēnā na vahine ia Ietepera ra, ʻo tei parau ia iāna iho, ei perofeta, ʻia haʻapiʻi noa na, e ʻia haʻavare i te mau tāvini, ʻia faʻaturi, e ʻia ʻamu hoʻi i te mau mea i faʻatūtiehia nā te mau ʻītoro, e ʻua hōroʻa vau i te taime i tātarahapa nōna, e ʻore ʻoia e tātarahapa i tāna i faʻaturi. Inaha, e huri au iāna i niʻa i te raʻi, i te roʻi, e te feiā e faʻaturi iāna ra, e ʻati rahi tō rātou, ʻia ʻore rātou ʻia tātarahapa, e ʻia parau, e mau tāna mau tamariʻi, e iāʻu i te pohe, e ʻite i te mau ʻĒtārētia atoʻa, e ʻo vau tei hiʻopoʻa i te manaʻo e te ʻāʻau, e nāʻu e hō atu ia ʻoutou atoʻa i te au i tā ʻoutou nā ʻohipa. Teie rā tāʻu ia ʻoutou, i te tahi pae i Tuatira nei, i te feiā atoʻa ʻaore i mau i taua parau nei, e ʻore hoʻi e ʻite i te parau hōhonu o Tātani, tā rātou e parau na, ʻaita atu ā teiaha e tuʻu i niʻa ia ʻoutou, ʻo ʻoutou rā i noaʻa, e mau pāpū ia, ʻia tae atu vau. E te riro iāna te reira, e tāpeʻa, tē nā ʻō ra, e te tāpeʻa i tāna ra, i tāʻu parau e tae noa atu i te hopeʻa ra, e hōroʻa atu vau ia i te mana nōna i niʻa iho i te mau fenua, e tāvana ʻoia i niʻa iho ia rātou, mai te tepeta ʻāuri, e te huʻahuʻa roa ra, huʻahuʻa rātou mai te ʻāuʻa e te pōtera ra, mai te tuʻuhia mai e tāʻu Metua iāʻu nei. E hōroʻa vau i te feiā i poʻia nōna, E tariʻa tōna ra, faʻaroʻo ʻoia i tā te Vārua e parau i te mau ʻĒtārētia ra. Terā tā tātou parau i teie poʻipoʻi, te ʻorometua Steven, mea nehenehe tā tātou taiʻoraʻa i teie poʻipoʻi, ʻĒtārētia nō Tuatira. E aha te tahi manaʻo, te ʻorometua Steven, i roto i te ʻōmuaraʻa o tā tātou parau? ʻOia, māuruuru, māuruuru ʻorometua nō teie nei uiraʻa, ʻoia, i roto i teie nei ʻĒtārētia, te maharaʻa o te ʻĒtārētia tā tātou e tuatāpapa nei, faʻahou ā, mai tā Ietu i ʻite na i roto i te tahi atu mau ʻĒtārētia, tē vai ra hoʻi tōna vāhi maitaʻi, mea pāpū maitaʻi te reira, nō te mea tē parau mai ra tā tātou nei haʻapiʻiraʻa ē, tē vai ra paʻi tōna here, pāpū i te Fatu, i tāna ra parau. E tē nā ʻō ra, tē vai atoʻa ra tōna faʻaroʻo itoito atoʻa. Terā rā, hōʻē rā mea hātātā roa. Teie paʻi e parau nō teie nei vahine ariʻi, nō te ariʻi Ahapa, ʻo Ietepera. Terā. ʻUa faʻahitihiti mai nei tā tātou ʻīrava ʻāruʻe iho nei tātou, tē faʻaara ra Metia i teie nei ʻĒtārētia nō Tuatira, e ara maitaʻi iā ʻoe te fifi, e ʻere nō rāpae mai, nō roto mai rā teie faʻanahoraʻa, nō roto mai te ʻĒtārētia, ʻeiaha paʻi teie nei faʻanahoraʻa nei ʻia arataʻi atu, ʻia huti atu i te mau feiā faʻaroʻo i rāpae, i roto i te parau nō te haʻamoriraʻa i te ʻītoro. E hiʻo mai tātou, ʻua tutu te parau nō teie nei vahine ʻo Ietepera, i roto paʻi i te taua, ʻua ʻite tātou te mau ʻohipa tāna e rave, e faʻariro ʻoia ana e perofeta vahine, e terā rā, ʻaita rā teie nei vahine i mataʻu i te Atua, tē vai ra hoʻi tāna hoʻi faʻanahoraʻa, maori rā, tei roto ʻoia i te haʻamoriraʻa ʻītoro. E maori rā, nō te mea ʻo Ahapa atoʻa teie nei ariʻi tā tātou e mātau maitaʻi, ʻua ʻite atoʻahia te parau nō teie nei ariʻi, e haereraʻa mai teie nei vahine, mai te mea ra, mea ʻūʻana te mau haʻapiʻiraʻa nō roto mai i teie nei faʻanahoraʻa ʻētene, e ʻua riro te reira nehenehe parau here pata rahi mau ā, nō te faʻaroʻo, nō te feiā, nō te ʻĒtārētia, nō te mau taʻata, nō te ʻĒtārētia nō Tuatira. Nō reira, tē ʻite ra vau tātou te tiʻaraʻa i te maitaʻi o te Fatu, i te faʻaararaʻa, e rave nei, te arataʻiraʻa, i te faʻahaʻamanaʻoraʻa i te ʻĒtārētia nō Tuatira, ʻia mau pāpū ʻoia i terā faʻaroʻo tāna i ʻite i roto iāna, e ʻia mau pāpū atoʻa i terā here, ʻia vai tāmau noa i te reira, ʻeiaha rā, ʻeiaha rā i te mau feiā faʻaroʻo pāpū nō Tuatira, ʻia peʻe atu i teie nei mau faʻahemaraʻa, ʻaore rā te mau faʻaauraʻa, e teie nei haʻapiʻiraʻa e hōroʻahia ra e teie nei vahine perofeta ʻo Ietepera. Nō reira, tē ʻite ra tātou ē, e hinaʻaro pāruru ïa tō te Metia i tāna ra ʻĒtārētia, nō ʻō nei paʻi nō Tuatira, ʻeiaha rātou ʻia hema i roto i teie nei parau nō te haʻamoriraʻa i te mau atua ʻētene, ʻorometua. Māuruuru maitaʻi, ʻia hoʻi tātou i roto i tā tātou ʻīrava 18, mea nehenehe maitaʻi tā tātou parau, te ʻorometua Steven, tā ʻoe i ʻōmua mai, i roto i ʻEfetia tē faʻahōhoʻahia ra ʻo Ietu i rōpū i nā fetiʻa e hitu, i roto i te ʻĒtārētia nō Temurina, tē faʻahōhoʻahia ra Ietu i te mātāmua, e te faʻahopeʻa, ʻo tei pohe, e ʻo tei ora, i roto i te ʻĒtārētia nō Peretamo, faʻahōhoʻahia Ietu nā roto i teie ʻoʻe ʻoʻoi matapiti ra, e i roto i teie ʻāʻamu, teie parau nā tātou nō Tuatira, ʻua faʻahōhoʻahia Ietu e piti hōhoʻa, tē nā ʻō ra ē, tē nā ʻō mai ra te Tamaiti a te Atua ra, ʻo tei au i tōna mata i te ʻura auahi, e tōna ʻāvae mai te veo maitaʻi. Terā paʻi, e aha paʻi te auraʻa o terā parau ē te mata ʻura auahi, e te parau ra tā tātou ʻīrava ē, e te ʻāvae mai te veo maitaʻi. E au ia tātou ʻia māramarama, e te faʻahōhoʻaraʻa o te reira mau parau, e te reira te huru o Ietu, i roto i te faʻahōhoʻaraʻa tāna i hōroʻa nō Tuatira. ʻIa parau anaʻe tātou i te parau nō teie ʻāvae mai te veo maitaʻi, e aha te auraʻa o terā parau, e ʻite tātou i ʻō nei ē, te hanahana o Ietu, ʻia hoʻi mai Ietu mai roto mai i te ata, i roto i te ata o te reva, e tāna rā mau merahi. E nehenehe tātou e taiʻo te reira i roto i te Mataio, te pene 16, ʻīrava 27, ʻia hoʻi mai tō tātou Fatu mai roto mai i tōna ra hanahana, i roto i te raʻi, e roto i te mau ata o te reva, e tāna rā mau merahi. Tōna auraʻa nō Ietu terā parau. E ʻia hoʻi anaʻe mai tātou i te parau nō terā mata ʻura auahi, e aha te auraʻa o terā parau, ʻua hōroʻahia te mana hope i niʻa iho ia Ietu i tōna Metua, ʻia riro ʻoia ei haʻavā. Haʻavā i roto i te mau ʻohipa tā tātou e au e rave nei. I teie mahana, ʻua riro Ietu e ārai, e pāruru nō tātou. ʻIa hoʻi mai Ietu mai roto mai te ata o te reva, ʻaita atu ra Ietu i tiʻa faʻahou i niʻa iho i terā tiʻaraʻa ārai, haere mai ra ʻōna i niʻa iho i terā tiʻaraʻa haʻavā, hōpoi mai ʻōna i te ʻohipa tei au, te ʻohipa o tā tātou i rave. Tā ʻoe ueue, tā ʻoe atoʻa e ʻoʻoti. E terā te faʻahōhoʻaraʻa, Papi Willie, ia Ietu i roto i te ʻĒtārētia nō Tuatira, mea faufaʻa roa ia tātou ʻia māramarama te huru o Ietu i mua i te ʻĒtārētia nō Tuatira. E aha te tahi manaʻo, Papi Willie, i roto i te ʻīrava mātāmua nā tātou? ʻIa paʻi, ʻia mau ia tātou e mai tā tātou i paraparau noa mai nei, i roto i te mau ʻĒtārētia o tā tātou i tuatāpapa i maʻiri aʻe nei, tē vai ra hoʻi te pariraʻa, e tē vai ra te faʻatiʻaraʻa. Hōʻē atoʻa ia i ʻō nei, mai te peu ē i roto i te ʻīrava 18, tē nā ʻō ra tā tātou ʻīrava, e pāpaʻi ʻoe i te parau i te merahi i te ʻĒtārētia i Tuatira ra. Tē nā ʻō mai ra te Tamaiti a te Atua, ʻo tei au tōna mata i te ura auahi ra, e tōna ʻāvae mai te veo maitaʻi ra ia. ʻIa, mai tā ʻoe hoʻi e vauvau mai ra te parau nō te ura auahi, e nehenehe e parau ē, te pāheruraʻa te reira tā te Atua e ʻite ra mai roto mai iā ʻoe, te huru o tō ʻoe feruriraʻa mai roto roa mai te ʻāʻau. E ʻia haere mai tātou i raro, te parau ia nō te veo, e auahi ura ra tōna ʻāvae mai te veo maitaʻi ra ia, e ʻia parau nei tātou i te parau nō te veo maitaʻi ra, nehenehe ia ia tātou ʻia faʻaʻohipa i te parau nō te ʻiteraʻa o te Atua i te mau vāhi atoʻa, e ʻo tāna e au ʻia haʻavā, e ʻia pari mai iā ʻoe i te pariraʻa tano. Nō te mea i ʻō nei, e hōhoʻa teie tā tātou e ʻite mai nei, nō te tiʻaraʻa hanahana o tō tātou Atua ʻo Ietu Metia, i te ʻiteraʻa i te mau ʻohipa atoʻa tāna e nehenehe e rave nō tātou nō te taʻata nei, e hau atu iho ā rā i te parau nō te piʻiraʻa i te taʻata ʻia hoʻi mai te Atua ra i teie mahana hou ā maoro roa, te paʻi ia. Māuruuru maitaʻi. Teie nei, te taeaʻe Fredo, ʻia hoʻi nei tātou i te ʻīrava 18, tē vai ra, ʻua ʻite Ietu i te ʻohipa maitaʻi tā teie ʻĒtārētia nō Peretamo. E aha te tahi manaʻo? ʻOia, nā mua roa paʻi ʻia ora na faʻahou ā tātou, ʻoia, parau mau, ʻia hoʻi na e tātou i roto paʻi i te parau o te ʻĒtārētia nō Tuatira. E nehenehe parau ē, te ʻĒtārētia teie, e nehenehe parau te roa, roa e te rata i pāpaʻihia i roto i nā hitu ʻĒtārētia. ʻO tē faʻaʻitehia i roto paʻi i te tau. E nehenehe parau, ʻua ʻumua mai te parau te ʻĒtārētia i roto hoʻi i te matahiti 538, i roto rā i te reo roaraʻa o te tau tae noa atu 1000. E nehenehe paʻi e parau, e ō mai paʻi atoʻa te ʻĒtārētia o Tarati i roto i teie faʻanahoraʻa. E tae noa atu i roto i te matahiti 798. Nehenehe parau e 12 tenetere te roaraʻa i roto i te ʻano te puʻe tau o te roaraʻa o te ʻĒtārētia. E tē ʻite ra tātou i roto paʻi i te faʻaʻiteraʻa, e te manaʻo o Ietu, e te parau ra, e te parau ē, i roto hoʻi i te ʻīrava, tōna mata mai te ura auahi ra. E te parau ra, i roto i te tahi o te mau tātararaʻa, e tē ʻitehia ra te paʻari paʻi o Ietu, te auraʻa, te vai pāpūraʻa o Ietu, e hau atu e te ʻiteraʻa o Ietu i te rotoraʻa o te ʻāʻau o te taʻata. Terā ia, te hōhoʻa paʻi o te reira te parau ē, mai te ura auahi ra. E tōna ʻāvae, e te parau ra ē, te ʻāvae, e veo ʻama ia, te faʻaʻiteraʻa i tōna ʻaueue ʻore, i roto i te ʻāʻamu o te teretitiano fifi, i terā ra tau, te maororaʻa i roto i te pōiri, i te mau pāpūraʻa, i roto hoʻi i te mau hiʻopoʻa. Terā ia hoʻi tā te ʻīrava e parau ra, i roto hoʻi i tā tātou pene 2, i roto i te ʻīrava 23, tē nā ʻō ra, e mou tāna mau tamariʻi i te pohe, e ʻite te mau ʻĒtārētia atoʻa ʻo vau ʻo tē hiʻopoʻa i te manaʻo o te ʻāʻau, e nāʻu hoʻi e tuʻu atu ia ʻoutou, e tei au i tā ʻoutou mau ʻohipa. Te auraʻa, i ʻō nei i roto i te hiʻoraʻa o Ietu, e tē ʻite nei ʻo Ietu i te mau ʻohipa atoʻa o tē tupu i roto i te roaraʻa o te reira tau. E hau atu ā, e nāna atoʻa, noa atu ā paʻi te reira mau fifi e tae ra i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia o Tuatira, ʻaita atoʻa ra ʻo Ietu e vaiiho noa. Te auraʻa, ʻaita ʻoia e ʻaueue i roto i te reira o te mau fifi tāna i ʻite ra, e tiʻa hoʻi ʻōna i tōna tiʻaraʻa pāpū mai tā ʻoe parau ra e ʻāraʻo e ʻorometua, e haʻavā hoʻi ʻōna i te taime ʻoia e hoʻi mai ʻoia. Nō te mau ʻohipa e tupu ra i reira. E tē ʻite ra tātou i muri mai, e tē faʻahōhoʻahia ra e te tahi, e te mau ʻohipa atoʻa e tupu ra i roto hoʻi i te anotau o Peretamo, e tūʻati atoʻa ia i te mau ʻohipa e tupu ra i roto i te anotau o Tuatira. Terā ʻānoʻi haere ra. Tē ʻite ra tātou, e tē faʻaʻite mai ra i terā hiʻoraʻa ia Ietepera. E hau atu ā ʻo Ietepera, e vahine, e ariʻi teie nō roto mai te nūnaʻa Titona. E te parau ra tā, e te parau ē, ʻua hōpoi mai ʻoia i te reira mau haʻapiʻiraʻa hape, haʻamoriraʻa ʻītoro, ʻo te mea atoʻa ra e ʻitehia ra i roto i te anotau o te ʻĒtārētia o Tuatira. Nō te mea tē vai ra te tahi o te mau vāhi, e ʻōtaʻa noa ia te mau haʻamoriraʻa, e te mau ʻītoro, e vai ra i roto i te reira mau tuhaʻa. ʻO te hōhoʻa atoʻa ra i te ʻitehia ra i te anotau o Ietepera, i te ʻite ra tātou i te fifi rahi e vai ra i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia. E hau atu ā i roto i te parau o te ʻĒtārētia, e ʻōmuahia mai ai terā parau i te tiʻaraʻa o te mana pāpā. Tā ʻoe hoʻi e faʻaʻite ra i ʻārauaʻe terā mau parau faʻaturiraʻa i te mau mea. Faʻaturiraʻa i roto i te oraraʻa pae vārua. E ō mai ia te reira mau haʻapiʻiraʻa, i ō mau e te reira mau matahiti, i te roaraʻa i roto i te reira puʻe matahiti, e tuʻuhia mai ai te tahi mau haʻapiʻiraʻa hape, haʻapiʻiraʻa hape. Muri noa mai te reira mau ʻānoʻiraʻa. Tē ʻite ra tātou i te fifi i fārereihia e te anotau o Tuatira. Te mau manaʻo teie. Teie nei, māuruuru maitaʻi e te ʻorometua Tētaʻe Fredo, te faʻahaʻamanaʻoraʻa mai i te reira manaʻo, e parau mau hoʻi i roto i te hopeʻaraʻa o te oraraʻa o te ʻĒtārētia nō Peretamo, faʻaea ia i tōna parau i te matahiti 538, ʻōmua mai ai i te ʻāʻamu nō Tuatira. E aha te ʻohipa o tei tupu i roto i te ʻāʻamu nō Tuatira, teie ia tā te ʻīrava 19 e parau ra, ʻo te Atua terā e parau ra, tē nā ʻō ē, ʻua ʻite au i tā ʻoe ʻohipa, e tō ʻoe hinaʻaro, e tō ʻoe hāmani maitaʻi, e te faʻaroʻo, e te faʻaʻoromaʻi, e tā ʻoe nā mau ʻohipa hopeʻa, ʻo tē hau i tei mūtaʻa iho ra. Tōna auraʻa, ʻua hau te ʻohipa i ravehia mai Tuatira i Peretamo. E aha te ʻohipa i faʻatupuhia i roto i te tau o Tuatira? E mau taeaʻe, mau tuahine, e riro te ʻĒtārētia i te pāpūraʻa ia i te parau o tōna oraraʻa i teie fenua nō ʻEuropa, mai tā ʻoe Papi Willie i paraparau na ia tātou i teie hepetoma, ʻua pāpū tōna parau. E ʻua ō atoʻa te ʻĒtārētia i roto i terā manaʻo ē, terā paʻi parau ē politico-religieux. ʻUa ō atoʻa i roto i te faʻanahoraʻa poritita. E aha te ʻohipa o tei faʻanahohia i roto i terā mana e piti, ʻua haʻamauhia, e aha te mea haʻamauhia, haʻamauhia te tahi mau fare maʻi, ʻua haʻamauhia te tahi mau fare nō te fāriʻiraʻa ia i terā mau tamariʻi ʻaita tō rātou mau metua, mau tamariʻi ʻōtare. E ʻua haʻamau atoʻahia te tahi mau haʻapiʻiraʻa nō te haʻapiʻiraʻa ia te mau taʻata ʻia riro mai ei mitionare, ei ʻorometua ānei, te tau ia o Maratino Rutero i te tupuraʻa i te ʻohipa, nō te mea e riro tō Maratino haereraʻa i te haʻapiʻiraʻa, e tōna ra haereraʻa i te haʻapiʻiraʻa, i tōna ia ʻiteraʻa i te mau ʻohipa hape haʻapiʻihia ra i teie ʻĒtārētia, tā tātou e parau ra e faʻatere mai i terā tau. E terā te mau ʻohipa o tei tupu, e terā ia tā Ietu e parau nei, te mau ʻohipa maitaʻi o tei tupu i roto i tō ʻoe tau, e Tuatira, teie ia. Tē ʻoaʻoa nei au ē, nō te mea ʻua faʻatupu ʻoe i te reira mau mea maitaʻi. Teie nei, e hoʻi nei mai tātou i roto i te ʻīrava 20, te ʻorometua Steven, te faʻahaparaʻa ia. Tē ʻite ia tātou i ʻō nei te faʻahapa, nō te mea ʻua ʻōmua mai ʻoe te ʻorometua Steven, te faʻahaparaʻa tā Ietu e faʻahapa ra ia Tuatira, tē nā ʻō ra te ʻīrava 20 ē, tē vai nei rā tāʻu pariraʻa ia ʻoe na. ʻO ʻoe i vaiiho i te nānā vahine ia Ietepera na, ʻo tē parau iāna iho ei perofeta, ʻia haʻapiʻi noa na, e ʻia haʻavare i te mau tāvini, ʻia faʻaturi, e ʻia ʻamu hoʻi i te mau mea i faʻatūtiahia nā te mau ʻītoro ra. Terā te faʻahaparaʻa te ʻorometua Steven. Teie nei te ʻorometua Steven, e nehenehe ānei ʻoe e tātarariʻi mai te parau nō teie vahine ʻo Ietepera, e aha paʻi te ʻīrava e parau nō Ietepera, te ʻorometua Steven? I roto paʻi i te ʻāʻamu nō teie nei vahine Ietepera, ʻua ʻite tātou e mea rahi tō te mau ʻāpōsetolo ʻo tē ʻati atu i teie vahine, ā? I te tau o ʻĪteraʻera, ʻua ʻite tātou te ʻohipa tāna i rave, ā? Tāna e mau faʻahemaraʻa pūai roa i niʻa iho i te nūnaʻa taʻata o ʻĪteraʻera, te nūnaʻa o te Atua. E hiʻo mai tātou, haere ra hoʻi te mea, e ʻere te mea ʻōhie te tahi mau taime, e terā rā, maoti rā, ʻaita ʻoia e upoʻotiʻa i roto i tāna mau ʻōpuaraʻa, nō te mea, tei niʻa aʻe hoʻi te mana o te Mesia, te mana o te Atua, i roto i tāna mau ʻōpuaraʻa. Te mea tā te haʻapiʻiraʻa hinaʻaro e faʻahaʻamanaʻo ia tātou i ʻō nei, ʻorometua, i roto paʻi i te parau, nō terā hoʻi parau e faʻahiti iho nei tātou ʻāruʻe iho nei ra, terā te fifi rahi e ʻite-atoʻa-hia ra, ʻaita te Mesia hinaʻaro ʻia ō, ʻo teie nei ʻĒtārētia nō Tuatira, i roto i terā parau tātou faʻaturiraʻa pae vārua, ʻeiaha paʻi haere atu nā muri paʻi te mau haʻapiʻiraʻa a Ietepera, te paʻi mau haʻapiʻiraʻa e haere paʻi e nā hea parau, e auraro, ʻaore rā, e haere haʻamori i te mau atua ʻītoro, nō reira, ʻo te mau atua ʻētene ia. E ʻite mai tātou i ʻō nei ra, terā te pariraʻa, te faʻahaparaʻa, tā te Mesia e faʻahapa ra i roto i te ʻīrava 20, nō niʻa iho paʻi ia i te parau nō teie nei vahine ʻo te haʻaperofeta iāna, e ʻite ra ia tātou ē, tē vai ra hoʻi te mau mea i ʻitehia ra i roto i teie nei ʻĒtārētia nei, e te vāhi tā tātou e faʻahiahia atoʻa mai tā te taeaʻe Fredo faʻahiti hōmai ʻāruʻe ra, e puʻe tau roa ʻo tei orahia mai e teie nei ʻĒtārētia, mai te matahiti 538, haere tiʻa atu i te 1565. Parau tātou e puʻe tau roa roa teie, ʻo tei pārahihia mai, ʻo tei orahia mai teie nei ʻĒtārētia nō Tuatira. E tāpaʻo faʻaʻite atoʻa ia ia tātou ē, mea rahi atoʻa paʻi te mau ʻohipa ʻo tei tupu, e rā nei, te mau faʻaauraʻa nei, mai tā ʻoe faʻahitihiti mai nei e ʻorometua, nā roto atoʻa ia i te tiʻaraʻa mai o Maratino Rutero, i mau mai e te parau nō te Reformatio. Tā te haʻapiʻiraʻa atoʻa e faʻahaʻamanaʻo ra ia tātou i ʻō nei. E te vāhi tā tātou e ʻite, ʻite ra hoʻi tātou, tē vai ra hoʻi tō te Atua mau taʻata i rotopū i tāna ʻĒtārētia, nō te faʻahoʻiraʻa i te faʻaroʻo o te taʻata i niʻa iho i te Pīpīria, ʻeiaha rā e peʻe faʻahou i te faʻanahoraʻa parauhia e poritita faʻaroʻo, mai tā ʻoe faʻahiti nei ʻorometua, parau mau nō te reira, ʻua ʻitehia te reira i roto i te faʻanahoraʻa a te hau Roma, i te tahito ra, e haere roa mai hoʻi i te mau ʻĒtārētia i muri mai, e tuatāpapa atoʻa tātou i te reira, te vāhi ra tā tātou e māuruuru nei, e tē faʻaʻite ra te Atua i te mea e au nō teie nei ʻĒtārētia nō Tuatira, e maitaʻi ʻōna, e ʻia pātūtū, ʻia mau pāpū i roto i tōna oraraʻa faʻaroʻo Teretetiano. Te tahi mau manaʻo i te ora. Māuruuru maitaʻi, e ʻia hoʻi nei tātou mai tā tātou hoʻi i ʻō Moana, ʻia hoʻi nei tātou i roto i te parau nō te vahine Ietepera, e tamahine teie nā te ariʻi e faʻatere ra i te mau ʻētene. E ʻia taiʻo tātou i roto i te Mau Ariʻi 1, te pene 16, ʻīrava 31, e ʻite tātou i ʻō nei, ʻua rave ʻo Ahapa, te tāvini o te Atua, ia Ietepera, e tamahine ʻētene teie, ei vahine nāna. E ʻia taiʻo tātou i roto i te Mau Ariʻi 1, te pene 21, ʻīrava 25, tē nā ʻō ra ē, ʻaita hoʻi ʻo Ahapa e faito, ʻo tei hōroʻa iāna iho ei rave parau ʻino i te aro o Iehova. Ara, tē taʻa ra ia tātou, ʻua hoʻo ʻo Ahapa i tōna faʻaroʻo i teie nei vahine, e ʻua hara i te Atua. E aha te ʻohipa ʻo tei tupu i te reira taime, ʻia taiʻo anaʻe tātou i roto i te Mau Ariʻi 1, te pene 18, ʻīrava 4, tē ʻite ra tātou nei ē, ʻa taparahi ai hoʻi Ietepera i te mau perofeta a Iehova ra, tē taʻa ra ia tātou, e aha te ʻohipa tā teie vahine ʻo Ietepera i rave, tōna faʻaipoiporaʻa ia Ahapa, ʻua taparahi ʻōna i te mau tāvini o te Atua, te mau perofeta o te Atua. E ʻia taiʻo tātou i roto i te Mau Ariʻi 1, te pene 19, ʻīrava 18, e ʻite tātou i ʻō nei ʻo teie mau, teie paʻi faʻahaparaʻa tā Eria e parau ra i te Atua ē, ʻaita e taʻata faʻahou e toe ra, tē parau ra te Atua, tē hape ra ʻoe. 7000 taʻata ʻaita rātou i tuʻu tō rātou turi i mua i teie vahine, tē hape ra ʻoe, e Eria. E te tau i te reira ʻo Eria, e tē taʻa ra ia tātou i te ʻohipa ʻino tei ravehia e teie vahine, i niʻa i te pupu taʻata o te Atua, e aha te tumu? Nō te mea ʻua faʻaipoipo te mau tamariʻi a te Atua i te mau tamariʻi a te taʻata nei. E parau paʻi tātou i te mau tamariʻi o teie nei ao. E ʻua ʻomohia mai te faʻanahoraʻa o teie nei ao i roto, ʻaita atu ra te mau tamariʻi a te Atua i upoʻotiʻa, ʻua pohe i raro aʻe i terā faʻanahoraʻa, e aha te ʻohipa i ravehia, ʻua taparahihia tōna mau tāvini. E mea peʻapeʻa terā ʻia faʻaroʻo anaʻe tātou i te ʻaʻamu nō Tuatira, e te ʻohipa ïa ʻo tei tupu ra, faʻahōhoʻa ia tātou, te taeaʻe Fredo, te parau nō Paraama, tā ʻoe e faʻahiti mai ia tātou nā rāua Parata i te tau o te ʻaʻamu nō te Morina, te ʻorometua taeaʻe Fredo. ʻOia, parau mau roa, tē ʻite ra tātou te fifi rahi i fārereihia paʻi e te mau taʻata i terā ra tau, mau taʻata Teretetiano, e tē ʻite ra tātou i te mau haʻavīraʻa i roto hoʻi i te parau o te faʻanahoraʻa pāpa. ʻIa faʻaau paʻi tātou i terā hōhoʻa o Ietepera, terā mau, ʻo te mau ʻohipa hoʻi tei tupu, te mau hāmani ʻino ra. Nō te mea ʻia tuatāpapahia anaʻe i roto i te roaraʻa o terā ʻaʻamu. Mai te peu e parau tātou mai te matahiti, e tuʻu noa au i te parau e ʻĒtārētia tā tātou e paraparau ananahi, nō Tarati, e tuʻu noa au i roto, te parau ra paʻi o Taniera i roto hoʻi i te 25, tē nā ʻō ra hōʻē tau, nā tau, vaiha, ā? E hōʻē, tē nā ʻō ra tātou, ʻia hiʻo tātou i roto i te manaʻo o te ʻApotarupo i roto i te pene 11, tē parauhia ra paʻi e te haʻavīvīraʻa paʻi i te vāhi, te ʻoire moʻa, tē nā ʻō ra 42 mahana. E tē ʻite ra tātou e mea, 42 ʻāvaʻe, tē ʻite ra tātou te roaraʻa paʻi terā. ʻIa mātutu anaʻe tātou, e toru i roto i te taiʻoraʻa a te ʻĀti Iuta, e hōʻē ʻāvaʻe, 30, ʻaita tā rātou e 28, ʻaita tā rātou e 31, 20. ʻIa mātutu anaʻe tātou, taʻa ra tātou i te roaraʻa o te matahiti 1260 matahiti. Te roaraʻa paʻi te hāmani-ʻino-raʻa i te pupu taʻata o te Atua, mea roa terā. Mea roa terā, i roto i te tau o Tuatira i te ʻōmuaraʻa mai te hāmani-ʻino-faʻahou-raʻa, e te reira hāmani-ʻino-raʻa, e ʻere paʻi te hāmani-ʻino-raʻa nā te ʻēmepera nō Roma, i te tau ʻētene, e maoti nā te mau mana faʻaroʻo poritita i terā ra tau, i te hāmani-ʻino-raʻa, ʻia tuatāpapahia, e te parau ra paʻi te parau te nūmera, fātata 100 mirioni mau taʻata teretitiano. Tā tātou e tuatāpapa atu, e ō mai paʻi te parau o te mau Porotetani, te pātoʻi i roto i terā hāmani, mea roa terā. Mai te parau nei rā tātou i te poʻipoʻi, i te parau nō Tuatira. I te ōraʻa mai paʻi te mau haʻapiʻiraʻa hape, e nā roto i terā hiʻoraʻa, faʻahōhoʻaraʻa, parau mau i teie vahine ia Ietepera, e vahine nō roto mai hoʻi i te nūnaʻa nō Titona, e te parauhia ra e tamahine teie nā te hōʻē ariʻi, e te parau ra o te ariʻi, terā ariʻi, e Taparaʻa ra. E ariʻi teie, e tei roto i te reira, e tei mātau i te haʻamori i te ʻītoro, e te fifi ra, tā tātou i ʻite ra, nō te mea, ʻua rave te taʻata o te Atua i teie vahine. E vahine nāna. E tē ʻite ra tātou i te ʻānoʻi haereraʻa te parau nō te haʻamoriraʻa, e te parau ra ʻoia rā, e te rahiraʻa o te mau taʻata i taparahi e teie vahine, mea huru rahi. Mea huru rahi. ʻO te hōhoʻa atoʻa ra, ʻo tei tupu te reira i roto i te ʻanautu Tuatira te mau taʻata, ʻo tei faʻaroʻo i roto ia Ietu, tei taparahihia nō tō rātou faʻaroʻo i roto i te Metia. Nō te mea, ʻaita rātou i tuʻu noa aʻe tō rātou turi i mua i teie mau haʻamoriraʻa, mea ʻua pohe rā rātou i roto i te poheraʻa marateri. Nō te mea, ʻua tiʻaturi rātou i tō rātou Atua i te manaʻo. Māuruuru maitaʻi, e taiʻo na tātou i roto i te ʻāʻamu, Papi Willie, mai Peretamo haere atu i Tuatira, ʻua ʻūʻana faʻahou te taivaraʻa, e ʻua ʻite-roa-hia te reira taivaraʻa i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia. E ʻia hoʻi na tātou i roto i te ʻĒtārētia nō Peretamo, e au paʻi ia tātou ē te fifi, nō rāpae mai te fifi, haere mai i roto. ʻIa haere mai rā tātou i te ʻĒtārētia nō Tuatira, nō roto atu te fifi. Mea nāfea terā fifi i te ora mai roto, faʻaipoipo atu ra i te vahine ia Ietepera, riro atu ra ei faʻatere i roto, e nā teie hoa vahine i vāvāhi i te ʻĒtārētia nō Tuatira, Papi Willie. E, i roto paʻi i te hiʻoraʻa pae tino, terā ia tā ʻoe e faʻaʻite ra. ʻOia hoʻi te taʻotoraʻa ia te mau tamariʻi a te Atua i te mau tamāhine o teie nei ao, ʻere? Nā roto i te reira ʻohipa i tupu, e nehenehe e parau ē, nā te reira mea i faʻatīpuʻutia te feruriraʻa o te feiā o tei haʻapaʻo i te hinaʻaro o te Atua i rāpae au, i peʻe atoʻa atu ai ia i teie faʻanahoraʻa mai tā ʻoe e faʻahiti ra. Mai te peu ē ʻua ʻitehia mai te parau nō Ietepera, teie vahine o tei taʻoto i te mau ariʻi, ʻaore rā tā tātou e faʻahiti aʻenei, e nehenehe ia tātou e parau ē teie, e hōhoʻa teie nō te mau haʻapiʻiraʻa, mai tā tātou e paraparau aʻenei. E hōhoʻa teie nō te mau haʻapiʻiraʻa o tei haʻapiʻihia mai, mai roto mai i te faʻaroʻo o Roma. E, mai roto mai i te faʻaroʻo o Roma, e rave rahi te mau ʻohipa tā tātou i ʻite, o tei ʻore e tiʻa faʻahou, ʻia au i te piʻiraʻa tā te Atua, roa noa atu i te tahi mau manaʻo i faʻahitihia i ʻō nei. Nō te mea, ʻia moʻe ia tātou ē te ʻĒtārētia nō Tuatira, ʻua haʻamata mai ia mai te matahiti e 538, ʻia au i tā tātou e paraparau aʻenei. E ʻua faʻahope i te matahiti 1565. Nehenehe ia ʻia parau ē, 1000 e tiʻahapa matahiti tōna vairaʻa. Mea ātea terā. E i roto i terā 1000 matahiti e tiʻahapa i tōna vairaʻa mai, e nehenehe, i ʻō nei i roto i te tāpura i tāpura mai, ʻua noaʻahia i niʻa i te faito hau atu i te 15 mau tiʻaraʻa faʻaroʻo tā te taʻata, ʻaore rā, tā te faʻaroʻo i faʻaō mai i roto i te parau nō te haʻamoriraʻa. E ʻere te reira mau faʻanahoraʻa mai ʻō mai i te Atua ra. Mau faʻanahoraʻa te reira o tei hāmani-noa-hia e te taʻata, o tei faʻaōhia mai i roto i te parau nō te haʻamoriraʻa i te Atua. E i teie mahana, ʻaita tā te Atua faʻahou e faʻanahoraʻa e au ʻia peʻehia, tā te taʻata rā tei au ʻia peʻehia. Te mea mātāmua. I te matahiti 607, ʻua māʻitihia te taʻata, ʻia riro mai te taʻata ei pāpa. L'évêque. Teie nei, i te matahiti 1709, tō te mau taʻata ia a fārereiraʻa i te pāpa, ei rāveʻa rātou e nehenehe e fāriʻihia, ʻia ʻāpā rātou i te ʻāvae o te pāpa. Mea fifi teie mau parau, e au rā ia tātou, tātou e faʻaroʻo mai ra, ʻia ʻite mai i te ʻohipa e tupu i terā tau, e ʻo tē tāpeʻa-noa-hia ra e tae mai i teie mahana. I te matahiti 787, te haʻamoriraʻa ia i te mau peʻata. Te haʻamoriraʻa i te mau hōhoʻa, te haʻamoriraʻa i te mau peʻata. Idolo. E. Mau ʻohipa te reira, ʻaita te Atua e hinaʻaro ʻia ravehia te reira mau ʻohipa i roto i tāna ʻĒtārētia, nō te aha rā? Nō te mea, ʻua haʻamata te taʻata o te Atua i te haʻaipoipo, ʻaore rā, i te faʻaau atu i te mau haʻapiʻiraʻa nō rāpae mai. Matahiti 993. E aha tā tātou e ʻite ra, te haʻamoriraʻa ia i te mau hōhoʻa. Te mau hōhoʻa paʻi e ravehia mai, te mau hōhoʻa e tuʻuhia mai mua, e reira te mau taʻata e haʻamori ai. E teie parau tā tātou e parau ra canonisation des saints. Voilà. ʻO terā ia mau puta apocryphe, te reira mau mea ʻōʻomohia mai i roto i te parau nā te Atua. Oui. Matahiti 1000, matahiti 1000, fāriroraʻa ia te taʻata ei pope, e nehenehe ai iāna ʻia faʻaea hōʻē noa. E nuta. E. Faʻaea hōʻē noa paʻi ia. E, ʻaita paʻi, célibat, hein? Voilà, célibat. E matahiti 1049, te raveraʻa ia te taʻata i te pure nō te feiā pohe. Mahana mātāmua nō Novema. E faʻarirohia paʻi ia te reira taiʻo mahana, ei mahana nō te haʻamoriraʻa, ʻaore rā nō te pureraʻa i te feiā pohe. ʻAita tātou e parau nei, ʻaita tātou e faʻahapa ra. Tē ʻite ra tātou i te mau ʻohipa paʻi i faʻaōhia mai roto i te ʻĒtārētia, e ʻaruʻa ai vau e hōroʻa atu i te toeʻa o te mau mea i tāpurahia mai. Hope roa mai paʻi i te reira manaʻo, mea au roa te matahiti 1090, hein? E. Alors, i roto i te matahiti 1090, nā ʻō ra, ʻua ʻitehia mai paʻi te parau nō teie taoʻa e parauhia e chapelet. E? E chapelet, te paʻi mau pōro riʻi tā ʻoe e faʻaʻoʻou nei. E. Alors, matahiti 1199, te neheneheraʻa ia te faʻaroʻo i te mau ʻaravihi e faʻaʻore i te mau hara a te mau taʻata. L'indulgence. Oui, te mau taʻata ʻo tei harahia, e tiʻa tō te taʻata i roto i te faʻaroʻo, faʻaʻore i tāna. Faʻaroʻo Roma, ʻia faʻaʻore i te hara a te taʻata. Haere mai tātou i roto i te matahiti 1215, te faʻariroraʻa ia te ʻĒtārētia ei ārai i rotopū i te taʻata e te Atua. Mea fifi teie mau ʻohipa. Nā reira? Matahiti 1216, te faʻariroraʻa ia te taʻata i te pane ei tino hōʻē roa nō te Mesia, e te uaina i toto hōʻē. Te auraʻa, ʻo te tino iho ā paʻi teie. Mea mau. E, mea mau. E ʻere paʻi te faʻahōhoʻaraʻa noa. E, mea fifi teie mau ʻohipa. Teie nei, haere mai ā tātou i mua, i roto i te matahiti 1343, te faʻariroraʻa ia i te ʻohipa maitaʻi tā ʻoe e rave, ei tuhaʻa, ʻia nehenehe ʻoe ʻia faʻaorahia. Salut par les œuvres. Voilà, le salut par les œuvres. E te matahiti 1434, faʻarirohia atu ra te parau nō te pāpetitoraʻa i te mau ʻaiū. Ei tuhaʻa faufaʻa rahi, ʻia nehenehe terā mau tamariʻi ʻia faʻaorahia. Haere mai tātou i roto i te matahiti 1439, e te tāmāraʻa ia i te hara a te taʻata nā roto i te vāhi parauhia te purgatoire, ʻere? E haere mai tātou i roto i te matahiti 1513, te faʻaoraraʻa ia i te mau taʻata pohe, e au ʻia ʻaufauhia te tahi moni. E rāveʻa paʻi e nehenehe terā taʻata i pohe ʻia faʻaorahia, e au ia te fētiʻi ʻia ʻaufau i te moni. Tōna auraʻa mea tāmoni te ora. Tōna iho ā ia auraʻa. E aha atu paʻi te parau tā tātou e nehenehe e parau. I roto i te parau a te Atua, mea hōroʻa noa mai te ora. Mea hōroʻa noa te ora, e. E ʻua riro teie mau parau ei faʻatīpuʻuraʻa i te feruriraʻa o te taʻata ʻia ʻore ʻia haʻamau faʻahouhia i niʻa i tā te Atua, ʻia haʻamau rā i niʻa iho i te mea tā te taʻata i haʻapiʻi mai. Terā te mau haʻapiʻiraʻa mai tā ʻoe Papi i vauvau mai i mua ia tātou, tei ō mai i roto i te tau o te ʻĒtārētia nō Tuatira, e mea peʻapeʻa roa, e te mea ia tā tātou i terā i teie mahana, i te taime ia i tiʻa mai ai te mau ʻaito, i terā tau, te ʻorometua Steven, mai tā ʻoe faʻahiti ra, e ʻo Martino, Martin Luther, tē vai atoʻa ra i teie taʻata Italia, teie taʻata, ʻo Pierre Valdo, tē vai ra teie taʻata nō te fenua Angleterre, teie taʻata John Wycliffe, tē vai ra Teie taʻata tā tātou e parau mātau maitaʻi i roto i te ʻāʻamu o te oraraʻa teretitiano, John Huss, tē vai ra ʻo Martin Luther, tē vai ra ʻo Zwingli, tē vai ra ʻo Calvin, e tē vai ra John Knox, ʻo rātou te mau taʻata ʻo tiʻatiʻa mai i roto ia ʻEuropa, nō te pātoʻiraʻa ia i terā mau ʻohipa ʻo tei ʻitehia i roto i te oraraʻa o teie ʻĒtārētia. Tā tātou ia, tā ʻoe e faʻahaʻamanaʻo ra, te taeaʻe Freddy, terā paʻi anotau pōiri, terā Moyen Âge, e aha te ʻohipa ʻo tei tupu, 1260, e parau tohu terā i tohuhia i roto i te matahiti 2300 i ruʻi e te ao. E ō mai, e aha te ʻohipa i ʻitehia i ʻō, hāmani ʻino ra ia te mau teretitiano, mai te tau i ʻitehia Ietepera i terā tau, i terā tau o ʻĪteraʻera, e ʻua ʻite atoʻahia mai i roto i tō tātou tau, e mau hāmani ʻino ra i te tupu i roto i te ʻĒtārētia, mea peʻapeʻa roa te ʻorometua Steven. Teie nei, e hoʻi mai vau i roto i tō tātou tau, tē vai ra paʻi terā mau taʻata riʻi ʻo tei ʻore e hiʻa i mua i te mau faʻahemaraʻa, tā tātou e parau ra te mau Vaudois, te ʻorometua Steven, e taiʻo anaʻe tātou i te ʻāʻamu nō te mau Vaudois, ʻo rātou tei mau pāpū e te mau parau a te Atua, te ʻorometua Steven, e aha te tahi manaʻo? E parau mau roa, tē ʻite ra paʻi tātou i roto paʻi te tereraʻa o te tau, i roto o te oraraʻa o te ʻĒtārētia, tē vai ra hoʻi te tahi mau taʻata o te Atua tei ʻite maitaʻi i tō rātou parau. E maoti nā roto atu ia rātou, e tiʻa mai rātou i niʻa nō te pātoʻiraʻa i terā paʻi mau faʻanahoraʻa, tā tātou e faʻahitihiti iho nei, mea rahi te mau faʻanahoraʻa, ʻoʻomohia mai e te taʻata, e ʻere nō ʻō mai i te Atua ra, nō roto mai rā te paʻari o te taʻata, ʻoʻomohia mai, nō te faʻahuruʻeraʻa i tā te Atua ra faʻanahoraʻa. E hiʻo tātou ē, tē arataʻi atoʻa hoʻi ra te Vārua o te Atua i tāna iho ʻĒtārētia. I roto paʻi te puʻe tau, ʻaita paʻi te Vārua o te Atua e faʻaruʻe noa i tāna ʻĒtārētia, e haere roa mai atu ā terā, i roto i te anotau e roa, ʻo tei horahia mai, pārahihia mai teie nei ʻĒtārētia nei, ʻite ra tātou, tē vai noa atoʻa ra hoʻi tō te Atua mau taʻata, haʻapaʻo maitaʻi, e ānei, i roto paʻi i teie nei nūnaʻa, nā te Atua e faʻaʻohipa ia rātou nō te tiʻaraʻa mai i niʻa, e te faʻahoʻiraʻa i te nūnaʻa faʻaroʻo, i niʻa iho i te parau a te Atua, ʻeiaha rā e haʻamau i niʻa i terā mau haʻapiʻiraʻa, nō roto mai te paʻari i te ʻite o te taʻata, e ʻua ʻite tātou, mea tātā, mea tātā terā mau haʻapiʻiraʻa, nō te mea, e faʻatūrori ʻōna i tō ʻoe feruriraʻa, e faʻaātea atoʻa ʻōna i te taʻata i te Atua. Te tahi mau manaʻo. E, tē faʻaarahia mai ra, tē vai ra teie niuniu tā tātou, tā tātou e fāriʻi nei i teie hora. Alo, ʻia ora na. Alo. ʻIa ora na ʻorometua mai, ʻia ora na māmā Germaine. E, faʻaroʻo noa ra māmā Germaine, terā mau manaʻo i tō pāpā Viri. Haereraʻa mai terā rahiraʻa matahiti tō te Atua mātaʻitaʻi noa ra terā mau feiā faʻatere i roto i tāna ʻĒtārētia. Parau mau. E tae roa mai teie mahana ia tātou. E uiraʻa teie nā māmā Germaine ia ʻoutou ʻorometua mā. ʻAita noa atu tōʻu manaʻo tāʻu i ʻite mata. E vai ra te tahi mau ʻorometua tō tātou tē faʻaipoipo ra rātou te mau vahine, ʻaore te mau tāne, tē faʻaea ʻāpī faʻahou terā mau, faʻaipoipo te tāne ʻāpī, faʻaipoipo faʻahou te vahine ʻāpī, te tāne ʻāpī, ʻaore te vahine ʻāpī. Teie nei uiraʻa tōʻu, tāʻu e ani ia ʻoe ʻorometua. I roto i te faʻanahoraʻa a te Atua, tā te Atua e tāʻati ra e ʻore roa e te taʻata e faʻataʻa. Teie nei uiraʻa. I roto i tā tātou mau ʻĒtārētia atoʻa tē ʻite nei tātou terā mau peu atoʻa e ravehia ra. Piti ravehia i roto i teie ʻĒtārētia e faʻahitihia mai ra e Ioane ʻApotarupo nō tātou teie mahana. Parau mau e rave rahi mau ʻohipa ʻino haerehia mai i te reira tau, te reira tau, e tae roa mai teie matahiti. Tau ia nei terā mau arataʻi. E parau ra māmā Germaine, i roto i te mau ʻĒtārētia a te Atua, Pōrīnetia atoʻa, tē ʻānoʻinohia te mau peu atoʻa i roto. E haere noa ra te mau parau atoʻa i roto i teie mau arataʻi. E ui paʻi ia tātou te reira. E roaʻa ānei ia tātou faʻaʻāfaro, e roaʻa ia tātou faʻaʻāfaro teie ʻohipa. Tē pātoʻi noa ra tātou teie mau mea e tupu i te ʻĒtārētia atoʻa. E taiʻo noa māmā Germaine teie ʻīrava. Nā ʻoe e faʻaʻohipa te feruriraʻa o te taʻata nā te tiaporo. Parau ra ʻo Pauro te Tetaronia 2, pene 2, ʻīrava 3, e te ʻīrava 9, e te ʻīrava 10. ʻEiaha roa ʻoutou e vare i te taʻata atoʻa o te tāiva e te tupu nā mua e tae ai taua mahana ra. E faʻaʻitehia mai hoʻi taua taʻata hara ra ʻo te tamaiti o te pohe. ʻO taua taʻata e au i tōna haereʻa mai te rāveʻa pūai a Tātane ra, mā te mana e te tāpaʻo e te temeio haʻavare ra. E mā te mau parau tiʻa ʻore haʻavare atoʻa ra i roto pū te feiā e pohe ra, nō te mea ʻaore rātou i fāriʻi i te parau mau mā te hinaʻaro ʻia ora rātou. Mai tā Pāpā Viri tātara mai ra terā matahiti, terā matahiti, e tae roa mai teie matahiti ia tātou teie mahana. E uiraʻa. Mau peu atoʻa e ravehia e te ʻĒtārētia a te Atua. E pae te parau, nā reira paʻi nā, nā reira paʻi māmīhia mai te parau. ʻO tā te Atua e tāʻati ora ra e te taʻata faʻataʻa. E rave noa hia ra terā paʻi, terā rā. Māuruuru rā tātou i te Atua, ʻua faʻaʻite mai Ietu i tāna parau ʻa tātarahapa. ʻIa ʻore anaʻe, tē haere vave atu nei au. E, mea faʻahiahia teie mau ʻĒtārētia, faʻahitihia tō rātou mau parau, tō rātou faʻatereraʻa mai te tau e, te tau e tae roa mai teie mahana. E uiraʻa. ʻUa taui ānei te mau mero ʻĒtārētia i roto i te faʻanahoraʻa a te Atua. Terā noa tō māmīhia mai te māuruuru ʻorometua fāriʻi pōpou mai, mea māramarama mai te parau nā te Atua, e hiʻoraʻa terā haʻapūraʻa ia tātou teie mahana, ʻia ao ā tātou ānau, mau ʻohipa, te mau peu atoʻa, tei ravehia i roto i te ʻĒtārētia a te Atua. ʻĀfaro mai te ʻohipa a te Atua. Te reira noa tōʻu manaʻo i te māuruuru ʻorometua mā te fāriʻi pōpou mai. Māuruuru maitaʻi, tē haere ra tāua e te ʻorometua Steven i mua i roto i tā tātou parau. ʻIa hiʻo mai tātou i te ʻīrava 22, inaha, e huri au iāna i niʻa i te roʻi, e te feiā e faʻaturi iāna ra, e ʻati rahi tō rātou, ʻia ʻore rātou ʻia tātarahapa i tā rātou ra parau. Teie manaʻo parauhia ra te faʻaturi, te faʻaturiraʻa i te pae vārua. ʻIa tuatāpapa anaʻe tātou i te ʻāʻamu o teie nei ao, ʻia tuatāpapa anaʻe tātou i te 14 o te tenetere, tē vai ra teie maʻi ʻo tei tupu i terā tau. Te parau tā tātou e parau ra te épidémie, te peste ʻo tei tupu i terā tau. E tā te ʻīrava e parau ra, e tupu te fifi, e ʻua tano tā te pāpaʻi e parau ra, ʻua ʻite atoʻahia i roto i te oraraʻa o te ʻāʻamu o te reira tau, fātata e 40% o te huiraʻatira e ora ra i Europa ʻo tei pohe, pohe i te aha, i teie maʻi, ʻua tohuhia terā parau i roto i te ʻīrava 22, tē taʻa ra ia tātou ē ʻo tei ʻore e haʻapaʻo, terā te ʻohipa ʻo tei tupu. E, ʻia hiʻo anaʻe mai tātou i ʻō nei, i roto i te paʻi, nā fea parau tātou, taiʻo tātou i te ʻāʻamu o teie nei ao. I te mea, te tenetere 14, i te tenetere 15, tē vai ra terā tamaʻi ʻo tei parauhia la guerre des 100 ans. La guerre des 100 ans. E hia rahi rā mau taʻata ʻo tei pohe i roto i te reira anotau. ʻĀʻamu teie e parau ra ia tātou, nō te faʻatanoraʻa ia i te ʻīrava ʻo tā te Atua i tohu na, e ʻua tupu i roto i te oraraʻa o te taʻata i teie mahana. Nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou ē, parau mau te parau a te Atua, nō tātou i teie mahana, te ʻorometua Steven. ʻOia, māuruuru maitaʻi ia. E hiʻo anaʻe tātou i teie nei faʻanahoraʻa, e faʻaʻiteraʻa ia tātou i te hoa, i te paʻi mea te Atua e au e faʻatupu paʻi i te parau faʻaau, i te mau mea tiʻa ʻore, ʻo tei ʻore paʻi e tano mai i tōna hinaʻaro, e tē vai ra hoʻi tāna faʻanahoraʻa, nō te feiā e haere paʻi i roto i terā mau faʻanahoraʻa, mai tā ʻoe e faʻahiti mai nei ʻorometua, nō teie paʻi ia, nō teie nei vahine Ietepera, e tē vai ra hoʻi tāna e utuʻa e tīaʻi mai ra i muri mai i terā, e ʻua ʻite tātou ē, i roto atoʻa hoʻi terā anotau mai tā ʻoe e faʻahiti, parau mau roa, e hia maʻi, maʻi fifi, e ʻere te maʻi māmā, maʻi teimaha, ʻo tē roʻohia nei te nei mau taʻata, i te ʻore, nō terā mau ʻohipa tiʻa ʻore, e nō terā mau mea e vātea rātou i te Atua, i roto i tā rātou nei haʻamoriraʻa. Nō reira, nā te ʻāʻamu noa hoʻi e faʻaʻiteʻite mai ra ia tātou, te tupuraʻa i roto i te tau, e ʻite ra tātou ē, tē vai noa ra hoʻi tā te Atua i aʻoraʻa, ʻia haʻamoʻe te aʻoraʻa tā te Atua, nō te faʻaoraraʻa i te taʻata, ʻia māramarama te taʻata, e Atua porotiʻa, e Atua aroha parau mau, terā rā, ʻia haʻamoʻe, e Atua porotiʻa atoʻa rā teie nei Atua. E tā tātou ia e māuruuru nei, ā? Terā ia. Māuruuru maitaʻi, tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, e taiʻo tātou i te ʻīrava 23, te taeaʻe Fredo, te parau ra paʻi ē, e pohe te mau tamariʻi, teie mau tamariʻi e parauhia ra, terā ia mau tamariʻi tē ʻore e auraro i te hinaʻaro o te Atua. E parau paʻi ia, tē parau ra paʻi te Pīpīria, e mau tamariʻi faʻaturi teie, mau tamariʻi nā Ietepera teie, faʻaturi i te pae vārua, tē ʻore e auraro i te hinaʻaro o te Atua, tē parau ra te ʻīrava 23, ʻia taiʻo anaʻe tātou i te ʻīrava, e mau tāna mau tamariʻi, e iāʻu i te pohe, e ʻite i te mau ʻĒtārētia atoʻa ra ʻo vau tei hiʻopoʻa i te manaʻo o te ʻāʻau, E nāʻu hoʻi ia, e nāʻu e hō atu ia ʻoutou atoʻa i te au i tō ʻoutou ra, i tā ʻoutou ra mau ʻohipa. Te ʻāʻamu terā e faʻatiʻahia ra i roto i te oraraʻa o teie nei ao, mau taeaʻe, mau tuahine, tē faʻatano ra i roto i te parau i pāpaʻihia e te Atua, e hia ia tenetere i teie mahana, e hia ia tenetere i teie mahana. Teie nei, ʻia hoʻi nei mai tātou te tahi manaʻo te taeaʻe Ferido, ʻia taiʻo tātou i roto i te ʻApotarupo i te pene 17, ʻīrava 1 e ʻīrava 5, te ʻīrava 1 tē faʻahōhoʻahia ra te parau o te vahine faʻaturi. ʻO tē faʻahōhoʻa-atoʻa-hia te hōhoʻa terā o Ietepera. E te ʻīrava 5, tē faʻahōhoʻahia ra terā paʻi, tē ravehia ra paʻi te iʻoa, terā paʻi iʻoa parau ʻaro, terā nom mystère, nom, un mystère, tē parau ra paʻi ē, Papuronia rahi ē, e metua teie o te faʻainu i tāna mau tamariʻi i te uaina. E tē taʻa ra ia tātou ē, e aha te tātararaʻa o te auraʻa o teie parau tohu, te taeaʻe Ferido? ʻO vai paʻi terā Ietepera, ʻo vai paʻi terā Papuronia e parauhia ra? ʻOia, tē taʻa ra ia tātou i roto i te tau o Tuatira, ʻua faʻaau-atoʻa-hia, parauhia paʻi ē, te ʻĒtārētia ʻānoʻiraʻa paʻi i te faʻanaho. Te auraʻa, ʻua ʻite tātou, tātou mahana hitu, ʻua ʻite tātou nō vai teie parau. Teie rā, ʻia hiʻo tātou e mana poritita faʻaroʻo teie, ʻo tē ʻohipa ra paʻi i roto i te reira huru. E hau atu ā ʻānoʻi-noa-raʻa i te mau mea e tano ʻore paʻi i roto i te oraraʻa, ʻo tā tātou i ʻite i te hōhoʻa o Ietepera. E mai te peu e hoʻi mai tātou i niʻa i te parau o te faʻautuʻaraʻa, i roto hoʻi i te mau tamariʻi, ʻo tā te parau o te Atua e parau ra i roto i te mau ariʻi piti, i roto hoʻi i te pene 10 ʻīrava 6, e tē parau ra ē, ʻua pāpaʻi faʻahou atu ra vau, ʻo te piti ia o Tereta, nā ʻō atu ra, nōʻu ʻoutou na, ʻa faʻaroʻo mai, ʻa faʻaroʻo mai ʻoutou i tāʻu nei parau, e tāpū ʻē atu vau ʻoutou i te mau upoʻo o te mau tamariʻi i tō ʻoutou fatu. Mea fifi atoʻa teie mau parau. Te auraʻa e tāpū ʻē, tē ʻite ra tātou i te mau fifi paʻi, mai te peu e tē parau ra paʻi ē, i roto iho i te ʻīrava tā tātou i taiʻo nei, i roto i te ʻīrava 33, 23, tē nā ʻō ra, e mau hoʻi tāna mau tamariʻi iāʻu i te pohe, tē ʻite ra tātou i te faʻautuʻaraʻa paʻi a te Atua, i terā huru paʻi. Mau taʻata atoʻa ʻo tē tāmau paʻi i roto i terā oraraʻa mai terā. E tē ʻite ra tātou faʻaʻore roa ia te Atua i te parau o te huaʻai paʻi o teie vahine, te auraʻa i parau teie mana faʻaroʻo, mea faʻaʻore roa, e ʻere mea aha, e ʻere mea fāriʻi faʻahou i te auraʻa i tae i tōna hopeʻa, mea faʻaʻore roa. Terā auraʻa tāpūhia, tāpū-roa-hia, te auraʻa tāpū i te upoʻo, pauroa rātou, i roto i te reira faʻanahoraʻa, e faʻataʻa-ʻē-roa-hia rātou. ʻAita faʻahou atu e ʻitehia, ʻo te huru hiʻoraʻa te reira, te faʻautuʻaraʻa tā te Atua mai te peu ē, e tāmau noa i roto i terā huru haʻamoriraʻa ʻītoro e te mau ʻohipa faufau. E tē ʻite ra tātou mea fifi. Tātou atoʻa i teie mahana, tē ʻite ra tātou, mai te peu tē faʻaara mai ra ʻo Māmī nā rāpae mai, te mau ʻohipa tāna e ʻite ra, ʻa pure i te Atua, ani i te Atua i te tauturu. ʻEiaha tātou e hiʻo mata faʻahapa atu, ʻa pure ra nō te reira mai te peu e tē vai ra te mau tāvini e rave ra, ʻa pure, ʻia nehenehe te Atua e faʻaʻaraʻara i te mata. ʻEiaha rā e parau noa, ʻa haere ra, ʻa tuʻu i roto i te rima o te Atua. Nō te mea, terā te hinaʻaro o te Atua i tāna mau tamariʻi i teie tau, te pureraʻa mai te peu e tē vai ra te fifi, e vai ra i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia. I te manaʻo terā. Manaʻo, Papi Willie. E te tahi manaʻo paʻi tāʻu hinaʻaro nō te pūʻoi mai paʻi i roto paʻi i teie manaʻo nei, terā ia manaʻo i roto i te ʻApotarupo i te pene 14 i te ʻīrava 8. Nā ʻō ra paʻi teie parau i roto i te ʻīrava 8 ē, ʻua peʻe maira te tahi merahi i muri iho i te nā-ʻō-raʻa ē, ʻua maʻiri, ʻua maʻiri ʻo Papuronia rahi ē, nō te mea ʻua faʻainu ʻoia i te mau fenua atoʻa i te uaina i te riri o tāna ra faʻaturiraʻa. E aha te auraʻa i teie parau? ʻUa ʻite tātou e Papuronia rahi, tā tātou ia e tuatāpapa aʻe nei. E tuatāpapa ā tātou i teie parau nō teie fenua nei, ʻaore rā nō teie faʻanahoraʻa Papuronia, e tae noa atu i te hopeʻaraʻa o teie toata. Teie nei, e aha paʻi ia te mea tā tātou e nehenehe e pāhono i niʻa i teie ʻīrava 8? Maoti rā, te faʻainuraʻa i te mau fenua atoʻa i te uaina i te riri o tāna ra faʻaturiraʻa, teie ia tā tātou e paraparau aʻe nei i teie poʻipoʻi. ʻUa faʻaōhia mai teie vahine ʻo Ietepera, nō te mea ʻua tāmata ʻo Ietepera i te taʻoto i te tahi, ʻaore rā te mau taʻata rāpae ʻo i te taʻoto i teie vahine nei. Te auraʻa, teie ia mau haʻapiʻiraʻa ʻo tei faʻaōhia mai i roto i te parau nō te haʻamoriraʻa i te Atua. ʻUa tuʻuhia tā te Atua i te hiti, e tē ora nei te taʻata, ʻaore rā, teie nei ao, i roto i te faʻanahoraʻa, mai roto mai te faʻanahoraʻa a te faʻaroʻo Roma. Te faʻaroʻo Roma, i teie mahana tē vai ra tōna tāʻamuraʻa. E tē vai nei tōna tāʻamuraʻa i ʻō nei iō tātou i Tahiti nei. Terā ia tā te pāpaʻi tā Ioane e faʻahiti ra, i te nāʻōraʻa ē ʻua peʻe mai ra te tahi merahi i muri iho i te tahi, i te nāʻōraʻa ē ʻua maʻiri, ʻua maʻiri taua ʻoire rahi o Papuronia, nō te mea ʻua faʻainu ʻoia i te mau fenua atoʻa i te riri o te uaina i tāna ra faʻaturiraʻa. Teie ia tōna auraʻa, terā mau faʻaʻāpīraʻa e tiʻa ʻore, ʻo tei hāmanihia e te taʻata, ʻo teie ia tā teie ʻīrava e faʻaʻite mai nei, ʻia ara tātou i te reira mau haʻapiʻiraʻa. ʻIa nehenehe tātou ʻia haere mai i rāpae au. Terā ia tā te ʻApotarupo i te pene 18 e te ʻīrava 4 e parau ra ē, haere mai ʻoutou i rāpae au e aʻu mau tamariʻi ē, ʻia ʻore ʻoutou ʻia rave i tā rātou ra hara, ʻia ʻore ʻoutou ʻia pohe i tō rātou ra mau pohe. E piʻiraʻa teie tā te Atua e faʻatae mai nei ia tātou i teie mahana. ʻIa nehenehe tātou, tātou e faʻaroʻo mai nei i teie mau faʻaitoitoraʻa e ravehia atu nei mai ʻō nei, mai teie hoʻi mai tā tātou e parau nei, e ʻere teie i te parau nō te faʻaʻinoraʻa, e parau rā teie nō te faʻaʻiteraʻa i te parau mau e tupu nei i niʻa i tō tātou fenua i teie mahana. Tei ia tātou te araraʻa, tei ia tātou te haʻapaʻoraʻa, e tei ia tātou atoʻa te ʻoreraʻa e tāua. Teie nei, hoʻi mai tātou nō te faʻahoperaʻa, tō ʻorometua Steven, te piʻiraʻa paʻi tā Ietu i piʻi ra ia Tuatira i roto i te ʻīrava 24, tē nā ʻō ra paʻi ē, teie rā tāʻu e parau atu ia ʻoutou i te tahi pae i Tuatira ra. I te feiā atoʻa ʻaore i mau i te parau nei, e ʻore hoʻi e ʻite i te parau hōhonu o Tātani, tā rātou e parau na, ʻaita atu ā vau e teiaha, e teiaha e tuʻu i niʻa ia ʻoutou. ʻO tō ʻoutou ra, ʻo tā ʻoutou ra i noaʻa ra, e mau pāpū, e ʻia tae noa, e ʻia tae noa atu vau. E tē riro iāna te reira, tē tāpeʻa i tāʻu parau e tae noa atu i te hopeʻa ra, e hōroʻa atu vau i te mana nōna i niʻa iho i te mau fenua. Mea nehenehe teie parau, ʻīrava 27, e tāvana ʻoia i niʻa iho ia rātou mai te tepeta ʻāuri ra. Tō ʻorometua Steven, terā te hinaʻaro tā te Atua e hinaʻaro e hōroʻa mai nō tātou. E parau paʻi tātou, teie paʻi e te mau haʻamāuruururaʻa faʻahiahia roa o tā te Mesia e faʻaherehere, nō rātou ʻo tei mau pāpū, nō rātou ʻo tei tāpeʻa i te faʻaroʻo e tae roto i te hopeʻa, e tē vai ra tā te Atua haʻamāuruururaʻa ia rātou, e terā ia tā tātou taiʻohia mai nei, hōroʻahia te tahi mana i roto ia rātou, tē vai ra terā maitaʻi, terā maitaʻi, e faʻatere atoʻa, mana faʻatere atoʻa i roto ia rātou, e nō te mea ʻua auraro rātou i te hinaʻaro o te Mesia i roto i te mau faʻanahoraʻa atoʻa tā te Mesia i tuʻu mai i roto ia rātou, i roto i teie nei mau feiā tuito, ʻo tē vai atoʻa ra i roto i teie nei ʻĒtārētia nō Tuatira nei. Nō reira, e faʻaotiraʻa parau tātou e ʻoaʻoa roa, māuruuru roa, i roto paʻi i te mau manaʻo faʻahitihia, te mau ʻīrava hopeʻa riʻi, i roto i teie nei pene 2, e pinepine atoʻa hoʻi terā parau e tariʻa tōna ra e faʻaroʻo ʻoia i tā te Vārua, tē ʻite atoʻa ra te pinepineraʻa te hoʻiraʻa mai terā parau, ʻia ʻōpani nei te ʻāʻamu o te hōʻē ʻĒtārētia, e tē nā ʻō ra e faʻaroʻo ʻoia i tā te Vārua e parau i te mau ʻĒtārētia atoʻa ra. E rā faʻahou ia te parau nō te Vārua, ʻo tē ʻāpiti noa ra te mau ʻĒtārētia atoʻa o tā Ietu i here, i roto i terā puʻe tau, terā puʻe tau, puʻe tau, haere roa mai ia teie nei ʻĒtārētia tā tātou i tuatāpapa nei, ia Tuatira. Ia Tuatira, e haere faʻahou atu ā tātou i te mau mahana i muri nei, i roto atoʻa i te mau ʻĒtārētia. Terā ia tā tātou e ʻoaʻoa nei, e māuruuru nei, i roto i teie nei mau parau maitaʻi roa o tā te Pīpīria e haʻapiʻi mai ra ia tātou. Te taeaʻe Alfredo, te tahi manaʻo pūʻohuraʻa nō tātou i teie taime. ʻOia, te manaʻo pūʻohuraʻa tē taʻa ra ia tātou i roto hoʻi i te faʻahitiraʻa paʻi i te parau o te Atua e tē vai nei te hōʻē toeʻa. ʻO taua toeʻa ra, ʻo tā tātou atoʻa e tuatāpapa hōhonu ai ananahi, i roto hoʻi i te parau o te ʻĒtārētia o Tarati. E hau atu ā, e hiʻo mai vau i te manaʻo i roto hoʻi i te manaʻo hopeʻa, te parau ra i roto i te ʻīrava 28, e hōroʻa vau i te fetiʻa poʻipoʻi nōna. Taua fetiʻa poʻipoʻi ra i roto i te manaʻo i tuatāpapahia, maori rā nō Ietu, nō te mea i roto i te tahi haʻapāpūraʻa hoʻi i roto i te ʻApotarupo pene 22, ʻia hiʻo tātou i roto i te ʻīrava 16. Tē nā ʻō ra, ʻo vau ʻo Ietu, e ʻua tono atu ā vau i tāʻu mau merahi e faʻaʻite ia ʻoutou i roto i te mau ʻĒtārētia i teie nei mau parau. ʻO vau te tumu o te huaʻai o Tāvita, e te fetiʻa poʻipoʻi ʻanaʻana ra. E taʻa ra ia tātou ʻo taua fetiʻa ra, i ʻō nei ʻo Ietu iho, ʻo tei haere mai e faʻaara i te reira mau parau, faʻaitoitoraʻa i te ʻĒtārētia i roto i tōna tau. E tē ʻite ra tātou ʻua hiti atoʻa mai nei teie parau i roto hoʻi i te parau o te ʻĒtārētia, tā tātou i tuatāpapa iho nei ʻo Tuatira. Tē nā ʻō ra paʻi ē, e haʻapāpū mai ra i te reira manaʻo e te parau ra hoʻi i roto i teie ʻīrava, e te parau hōroʻa atu vau i te fetiʻa poʻipoʻi nōna. Te auraʻa, i terā huru tō te Metia, i roto i te mau taʻata toeʻa, e mau pāpū i roto i te hopeʻa o te mau fifi, e faʻaruruhia ra e rātou, e tei pihaʻi iho Ietu ia rātou. E terā fetiʻa poʻipoʻi ra, nō reira, e hiti mai i niʻa ia rātou nō te mea, tei roto rātou i te Metia, ʻaita rātou i ora noa aʻe te haʻapaʻoraʻa i te mau haʻapaʻoraʻa, te mau piʻo tā te ʻenemi i haʻapiʻi i roto i te oraraʻa o te tau o te ʻĒtārētia nō Tuatira, e tē ʻite ra tātou i te faufaʻa rahi teie parau nō tātou i teie poʻipoʻi. Papi Willie, te tahi manaʻo hopeʻa. E, manaʻo hopeʻa. E haʻamanaʻo roa i terā parau tā te ʻāpōsetolo Petero e parau ra i Petero 1, pene 19. Nā ʻō ra paʻi terā parau ē, tei ia tātou atoʻa te parau a te mau perofeta. Tiʻarahi roa atu ra i teie nei. ʻO te mea maitaʻi ia ʻoutou i haʻapaʻo i te reira, mai terā mea pae ʻanaʻana i te vāhi pōiri, e ʻia taiao, ʻia hiti mai te fetiʻa poʻipoʻi i roto i tō ʻoutou ʻāʻau. ʻO vai terā fetiʻa poʻipoʻi faʻahitihia ra e te ʻāpōsetolo Petero, ʻo Ietu ia. ʻAita atu tā tātou e au ʻia haere i teie mahana mau te reira, e haere tātou ia Ietu ra. Nō te mea tē parau ra ʻo Ietu ē, ʻo vau te ʻēʻa, ʻo vau te parau mau, e ʻo vau te ora. ʻOrometua Steven, te tahi manaʻo hopeʻa, ʻua hou. E, manaʻo hopeʻa nehenehe e faʻahiti, nō reira, haʻamāuruuruhia e te mau pāpaʻiraʻa moʻa, nō te mea ʻānei paʻi ʻaita terā mau pāpaʻiraʻa, nāhea paʻi tātou i te auraʻa o teie nei mau parau, e te ʻāʻamu o teie nei nau ʻĒtārētia, e atoʻa hitu tā tātou e tuatāpapa nei nō te hepetoma, nō reira, haʻamāuruuruhia paʻi ia te Atua nō teie nei mau pāpaʻiraʻa, nō te haere mai e faʻaitoito, e faʻaararaʻa ia tātou, e haʻamāramaramaraʻa ia tātou, te tupuraʻa o teie nei mau mea, e faʻaʻiteraʻa ia tātou ē, ʻua tae atoʻa te taime, e fātata atoʻa te mahana rahi, nō tō Ietu ra hoʻi faʻahou raʻa mai. Terā ia, e nā te reira e faʻaitoito ia tātou. Terā, mau taeaʻe, mau tuahine, te mau manaʻo tā ʻoutou i faʻaroʻo mai, tā tātou i fāriʻi mai, māuruuru faʻahou i tō tātou fārereiraʻa, hōʻē manaʻo faʻaitoitoraʻa nō tātou, tā Pauro i pāpaʻi i roto i te Roma i te pene 12, ʻīrava 2, ʻeiaha e faʻaau atu i teie nei ao, ʻia huru ʻē rā tō ʻoutou i te faʻahauraʻa tō ʻoutou ʻāʻau, ʻia ʻite ʻoutou i taua hinaʻaro tiʻa o te Atua ra, e te au, e te maitaʻi hoʻi. Tāʻu ia e hinaʻaro ra e pūʻohu nō tātou, e tā tātou pure hopeʻa i teie poʻipoʻi, hinaʻaro roa vau e taiʻo i te tahi ʻīrava nā tātou, tei roto i te Mataio i te pene 5, i te nā ʻō ra i te ʻīrava nā tātou ē, te aʻoraʻa i niʻa i te mouʻa, tē parau ra Ietu ē, e ao tō tei haehaʻa i te ʻāʻau, nō rātou hoʻi te pātireia o te ao. E ao tō tei ʻoto, e faʻaʻoaʻoahia hoʻi rātou. E ao tō tei marū, e riro hoʻi ia rātou i te fenua. E ao tō tei hiaʻai i te maitaʻi, e fāʻihia hoʻi rātou. E ao tō tei aroha ia vetahi ʻē ra, e aroha atoʻahia mai ra rātou. E ao tō tei mā te ʻāʻau ra, e ʻite hoʻi rātou i te Atua. E ao tō tei faʻatupu i te parau hau ra, e parauhia rātou ē, e te tamariʻi nā te Atua. E ao tō tei hāmani-ʻino-hia i te parau tiʻa ra, ʻo nō rātou hoʻi te pātireia o te ao. E ao tō ʻoutou i faʻaʻinohia mai, e ʻia hāmani-ʻino-hia mai, i te pari haʻavare-roa-raʻa i te taʻata ia ʻoutou, i te mau ʻino atoʻa nei nōʻu. ʻA ʻoaʻoa, e ʻia ʻauaʻa noa tātou i te ʻoaʻoa, e utuʻa rahi hoʻi tā ʻoutou i te ao ra. Nā reira hoʻi rātou i te faʻaʻinoraʻa i te mau perofeta ra, e i mua ia ʻoutou. ʻOutou te miti o te fenua, e ʻoutou te māramarama o teie nei ao. I niʻa i teie parau, haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou, e ʻia tauturu mai ā te Atua ia tātou, i roto i tō tātou oraraʻa nō teie mahana, mai te peu tiʻahia e fārerei tātou ananahi, haʻamāuruuru faʻahou ai tātou i te Atua, pārahi ana, Maranata. Vous pouvez retrouver toutes nos émissions en version podcast sur lvdl.pf. E nehenehe ʻoutou e faʻaroʻo faʻahou i tā tātou mau faʻanahoraʻa i niʻa iho i tā tātou tahua natirara lvdl.pf.